Siangtho ni li ni Lungdamna Lai Siangtho, John a lian 13, a neu 1 pan 15 ciang. Tu-in Paisan Pawi ma-in hih leitung nusia-in Pa kiangah Jesu a ciah ding hun hong tung ta cih a theih ciangin, hih leitung a om ama mite a itna tawh kizui-in amaute a tawp dongin a it hi. Nitak an nek laitakin dawimangpa in Simon tapa Judah Iskariot lungsim sungah Jesu a lehhek nading a guan hi. Pa in na khempeuh ama khut sungah pia a, Pasian kiang pan amah hong pai-in Pasian kiangah a ciahkik nading thute Jesu in a thei hi. Amah an nekna pan dingkhia a, a puantung silh suahkhia-in dial khat a kawngah a vial hi. Tua khit ciangin kuang sungah tui sungin a nungzuite khe silhsak a, a kawnga a vialh dial tawh a nulsak hi. Amah Simon Peter kiang a tun ciangin Peter in, "Topa aw, ka khe hong silhsak ding na hi hiam?" a ci hi. Jesu in, "Tu laitaka ka hih thu na thei kei hi. Ahi zongin nidang ciangin na thei ding hi," ci-in a dawng hi. Peter in Jesu kiangah, "Ka khe peuhmah na sil ngei kei ding hi," a ci hi. Jesu in, "Na khe ka sil kei leh kei tawh a kipawl lo na hi hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin Simon Peter in Jesu kiangah, "Topa aw, ka khe bek hi loin ka khut le ka lu zong hong silhsak in," a ci hi. Jesu in ama kiangah, "A kisilsate in a pumpi un siangtho khin uh ahih manin a khe sim loh sil ding a kisam kei hi. Note na siangtho uh hi. Ahi hangin na vekpi un na siangkim kei uh hi," ci-in a dawng hi. Bang hang hiam cih leh a lehhek ding pa theikhol ahih ciangin, "Note na vekpi un na siangkim kei uh hi," a ci ahi hi. Amaute khe a silhsak khit ciangin a puantual silh a, a tutna munah a paikik hi. Amaute kiangah, "Note tungah kong bawlna thu na theitel uh hiam?" ci-in a dong hi. "Note in kei Sia le Topa nong ci uh a, tua thu a man hi. Kei zong tua mah ka hi hi. Tua ciangin keimah in note Topa le Sia hi napi-in na khe uh hong silhsak ka hih leh, note zong khat le khat na kisilhsak ding uh ahi hi. Bang hang hiam cih leh keimah in note tungah ka hih bangin note in na hih dingun na etteh ding uh kong lak zo hi." Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.